Bueno, esta semana nuestro protagonista no es ni el entrenador del Cartagena ni un jugador del Fútbol Club Cartagena. Sí es un exjugador y que va a ser rival desde su posición de director deportivo. Bienvenido, Sergio Fernández Álvarez, tanto tiempo bien hallado por esta casa de Z Cartagonova. Bien, ya, más de verdad, muchísimas gracias y un gusto volver a reencontrarnos. Bueno, haciendo memoria, eh, tu relación con el Cartagena tuvo diversas fases. Digo diversas fases porque después de tener la oportunidad de haber jugado en el Numancia, se tuerce, había jugado en el Logroñés, en tu casa, en la Cultural Leonesa, te vienes al sur y firmas por el Polideportivo Almería, por el Deportivo Ejido, y en Almería, y a mitad de temporada el Cartagena, que iba como un cohete, junto con la Unión Deportiva Levante, se lesiona Sergio Magano. Se lesiona, curiosamente, en una capea organizada por el Cartagena, aquello se ocultó, tuvo una lesión grave, no iba a poder jugar más, y el Cartagena se fija en otro Sergio, Sergio Fernández, y te ofrece la posibilidad de venirte al Cartagena. No pudo ser, ¿verdad? Sí, es tal cual como lo relatas. Antes de mi llegada definitiva a Cartagena sí que hubo una intentona anterior, debido, como bien has comentado, a la lesión de Sergio Magano. Pero bueno, también nosotros estábamos inmersos en la posibilidad de conseguir ascender con el Polideportivo de Almería y bueno, no se pudo realizar esa operación y finalmente en el verano, pues sí que se produjo mi fichaje por el Cartagena y fue un año que más allá de que deportivamente no se consiguieran los objetivos que nos habíamos marcado, sí me dio la oportunidad de conocer a personas y establecer relaciones que a día de hoy lo sigo considerando como grandes amigos. Fue una temporada, Sergio, extraña. Extraña también para ti porque no fuiste titular indiscutible, entrabas, salías, a pesar de todo jugaste 24 partidos. Y fue una temporada extraña porque el Tarrasa iba fantásticamente bien, fuiste a Tarrasa, expulsan a Garrido, el partido estaba 2-0 y ganáis 2-4 en una espectacular segunda parte, con un Ollé espectacular que debutaba con el Cartagena. Y a la semana siguiente, si le ganabais a los tenientes, erais líderes. Os colocabais líderes tal y como se habían dado los resultados. El partido no se juega porque el Estadio Municipal Cartagonova hay que preservarlo porque va a venir la selección española. No se juega el partido y a partir de ahí el Cartagena se viene abajo. ¿Qué pasó? Bueno, sí es cierto que alrededor del equipo había esa sensación de decepción y de tristeza por lo que había pasado en el playoff con la eliminatoria de Córdoba. Y sí que era un equipo que desde el punto de vista anímico, desde el punto de vista la, digamos, no crisis, pero sí esa sensación en el entorno de crispación, de falta de identificación con el proyecto, nos hizo que en los momentos malos no tuviéramos la capacidad de darle respuesta a las necesidades que en ese momento demandaba el equipo. Arrancamos bien, estábamos más o menos en una situación cómoda y estable. Creo que la plantilla tenía recursos y jugadores lo suficientemente importantes como para haber aspirado de nuevo a conseguir ese ansiado ascenso. E insisto, creo que no se produjo más por un tema anímico, un tema de desconfianza, incluso de apatía y decepción por todo lo que había pasado en el verano con ese fallido intento de ascenso contra el Córdoba. Bueno, ahí había jugadores como Leo, Trujillo, Almunia, fíjate, Almunia que luego fue un portero de altos vuelos en Inglaterra después de pasar por el Albacete, que prácticamente Trujillo no lo dejó jugar, estaba Javier Delgado, estaba Keco, estaba Alberto, en fin, no sé si guarda relación con algunos de aquellos jugadores que estuvieron contigo. Sí, pues fue con Carpintero, con Luis Miguel Garrido, con Queco, con el propio Javi Manzano. Sí que todavía mantengo relación con algunos de esos compañeros y te insisto, que más allá de que deportivamente las cosas no salieron como a mí me hubiera gustado,
en lo personal fue un año fantástico porque conocí seres humanos extraordinarios. Bueno, termina la temporada y no renueva. No sé si porque tu relación con Chuchi Arangoren no era buena. Chuchi seguía, iba a seguir un año más, aunque luego dimitió en la octava o novena jornada tras perder en casa con el Español. Tú te marchas de Cartagena, ¿no te ofrece la renovación, Florentino? Bueno, yo la verdad lo que tenía claro es que no iba a seguir. No fue un año fácil para mí, en ningún momento sentí que era útil para el equipo, más allá de que era el jugador número 12 y pasara lo que pasara con el que pasara. Yo siempre tenía un hueco en el equipo, pero no con la sensación de que hubiera esa confianza que en otros momentos me habían transmitido. Y a partir de ahí, pues bueno, entendíamos todas las partes que lo mejor era separar nuestros caminos y bueno, ni a unos ni a otros nos ha ido tan mal. Efectivamente, pues con 25 años no se acaba el fútbol para Sergio Fernández, pero en este caso tienes que volver a casa, vuelves a casa a la Cultural Leonesa, no que digamos que sea, era uno de los equipos y sigue siendo puntero de la Segunda División B, aspirante al ascenso, ha habido ascensos precisamente en estas últimas temporadas, y te vuelves a la Cultural Leonesa donde ahí prácticamente eres el jefe. Bueno, más que el jefe, la verdad que tuvimos la suerte en el regreso a la cultural, volver a aspirar por ascender a segunda división. E hicimos también un año realmente bueno donde tocamos con los dedos también el ascenso y solo la diferencia de goles en la eliminatoria con el Jerez nos impidió ascender a segunda división y la verdad que fue una etapa en mi vida que también la recuerdo con muchísimo cariño, ya no solo porque regresé a casa, sino porque me trataron y conseguimos cumplir con todos los objetivos que nos habíamos marcado. Y llega la llamada de un equipo importante para ti en tu trayectoria deportiva, como es el Hércules de Alicante, donde ahí estás 6 temporadas, consigues el ascenso a Segunda División, juegas en Segunda División como titular indiscutible, eres el capitán del equipo en diversas fases, porque hubo una época que renuncia a ser el capitán, pero allí en Alicante, supongo, sospecho, que eres un jugador muy querido. Cuando pasas por Alicante, todo el mundo se acuerda de Sergio Fernández. Bueno, el Hércules sí que es verdad y Alicante cambia mi vida en todos los aspectos, a nivel profesional, a nivel personal. Yo creo que ahí encuentro eh, ese espacio y ese microclima que toda persona necesitamos para sentirnos realizados. Y yo, tanto en lo personal como en lo profesional, en Alicante y en el Hércules, pues creo que conseguí todo lo que un deportista de mi nivel puede soñar con conseguir. Entonces, bueno, pues sí, sí, creo que encontré mi segunda casa, un lugar donde me sentí querido, apreciado, respetado y luego deportivamente, pues bueno, pues viví los mejores momentos que uno puede vivir. No terminas en el Hércules tu carrera deportiva y sí lo haces en el eterno rival del Cartagena, en el Real Murcia. Sí, bueno, a veces es difícil explicar cuando existe tanta rivalidad las razones que a uno le llevan a tomar determinadas decisiones. Y aunque suene extraño, pero también el Real Murcia me dio la oportunidad de ser lo que hoy soy. Sin que el Real Murcia se hubiera cruzado en mi vida, seguramente hoy yo no estaría sentado en esta mesa, seguramente yo no podría haber disfrutado del privilegio de vivir lo que es el deporte al más alto nivel y no me hubiera dado la posibilidad de trabajar en el sector en el que hoy trabaja, por lo que en el resto de mis días y en cuantas vidas pueda participar, le estaré eternamente agradecido al Real Murcia. Sin embargo, trabajas un año con el Murcia y te vuelve a llamar el Hércules como director deportivo. Y leo unas declaraciones tuyas donde dices que no puedes decirle que no al Hércules porque es el club de tu vida y te marchas a trabajar con el Hércules de Alicante. Sí, es cierto que fue una decisión que tomé, que, insisto, hoy somos lo que somos en base a las decisiones que tomamos. Y en este caso entendía que era la que tenía que tomar, siendo consciente que renunciaba a estar en un sitio donde me habían dado ese espacio, ese cariño y esa posibilidad de formarme a nivel profesional y que luego a nivel personal pues me habían tratado de la manera que me habían tratado en el Real Murcia, por lo que siempre estaré en deuda con ellos. Haces un impasse y te sientas en el banquillo, pruebas como segundo entrenador
en el Real Betis Balompié. Me imagino que aquello no te gustó mucho porque solo ha durado un año como en el banquillo y ya has vuelto a ser director deportivo. ¿Qué tal la experiencia en el Betis como segundo entrenador? Bueno, yo creo que siempre es bueno conocer todos los ámbitos laborales para poder entender mejor cuando uno está enfrente de otro, saber cómo puede pensar, cómo se puede sentir y yo quería tener el conocimiento y la experiencia de lo que es estar en un banquillo para poder empatizar cuando pudiera verme en una situación como la que actualmente me encuentro, en la que soy director deportivo y tengo que trabajar codo con codo con un área técnica como la del entrenador, un cuerpo técnico como en este caso, pues a mí me toca gestionar cada día. El problema es que seguramente no fue la mejor experiencia porque no llegamos en el mejor momento al Real Betis. El Real Betis es una institución de una dimensión y una magnitud que solo uno puede apreciarla cuando está dentro. Y bueno, aunque fue una experiencia muy enriquecedora, pues no salió como nosotros esperábamos, pero desde luego que un honor y un privilegio haber trabajado en una entidad como el Real Betis Balompié. Un año en el Eibar, ya como director deportivo, y la llamada de Joan Querejeta, un hombre del baloncesto, pero metido también en tareas futbolísticas, haciendo grandes victorias, y ahí es donde estás ahora mismo, en ese despacho del Deportivo Alavés, donde llevas pues 5 o 6 temporadas, no sé, las que llevas ahí al frente de esa institución, un equipo modélico, por las decisiones que toma. Hoy en segunda división, porque la primera, hoy en día las primeras son palabras mayores, y aunque habéis salvado la categoría por los pelos en algunas ocasiones, pues el año pasado al final no pudo ser, a pesar de que os agarrasteis al clavo ardiendo de Mendilibar, al final perdisteis la categoría. Bueno, es verdad que esta es mi séptima temporada en el Deportivo Alavés. Es cierto que hemos tenido la suerte de vivir de todo, desde una final de Copa del Rey a conseguir 3 temporadas, quedarnos a un punto de clasificarnos para Europa. Es cierto también que después de la pandemia, la gestión y el cómo ser capaz de canalizar las expectativas deportivas con esa situación tan especial, extraordinaria que genera una pandemia, un confinamiento, creo que no nos supimos adaptar a esa situación y desgraciadamente nos llevó a que el año pasado terminamos con nuestros huesos en segunda división, pero bueno, con la ilusión y la confianza de que si seguimos trabajando con el entusiasmo, con la confianza y con el empeño que lo hemos hecho durante estos 7 años, estoy seguro que el Deportivo Alavés volverá a disfrutar del privilegio que es estar entre los grandes. Sergio, al terminar la pasada temporada, con un descenso que siempre suele ser traumático, tu despacho tuvo que ser un hervidero, porque hay jugadores que no quieren jugar en segunda división, que tienen contrato en vigor, que bueno, pues el club se aferra a ellos para poder volver a la categoría, no podéis lógicamente soportar a lo mejor lo que cuesta. Me imagino que habrá sido un mes de junio, julio durísimo para ti. Bueno, yo creo que para toda la organización nos encontramos con un descenso imprevisto, nada deseado y tuvimos que adaptarnos tanto a la nueva situación económica como deportiva. Yo creo que desde el club y desde el Consejo de Administración se trabajó con empeño y con certeza para, para poder tomar las decisiones adecuadas, para hacer un proyecto viable, ambicioso desde lo deportivo, pero realista en lo económico. Y a partir de ahí, pues bueno, pues trabajar duro para intentar por lo menos hacer las cosas lo suficientemente bien que nos permitan ser uno más de los muchos candidatos que tiene la segunda división por regresar a la primera. Con las exigencias de la Liga de Fútbol Profesional, con los parámetros que marca Tebas y su grupo, hay que saber mucho de matemática y de economía para poder cuadrar las exigencias de un límite salarial que, bueno, pues hay que saber, ya digo, matemática, álgebra y trigonometría. Bueno, es cierto que en la evolución del fútbol también va implícito un cambio generacional en cuanto a los modelos de gestión, a los recursos económicos, a cómo distribuirlos, a cómo adaptarnos a ellos.
y eso nos obliga a que de manera permanente pues estemos actualizando un formato y un modelo que nos obliga a ser escrupulosos con los recursos económicos que disponemos y a la vez pues intentar ser lo suficientemente competitivos para en el plano deportivo cumplir con las necesidades y exigencias que tiene nuestra afición y nuestra historia. Lo primero, el entrenador, Luis García Plaza, un hombre bueno, pues trabajó y de qué manera para el ascenso del Mallorca, y aunque luego, lógicamente, bueno, asciende a primera, llega a la institución, pero es un hombre en el que confiáis para que os devuelva la categoría, sobre todo porque ya tiene la experiencia de haber conseguido un ascenso. Bueno, sin presumir en exceso, sí creo que si algo hicimos bien después del fatídico descenso es tomar decisiones rápidas que nos pudieran permitir pensar en el futuro. Y ahí la primera decisión importante que teníamos que tomar era la del entrenador. Y en la figura de Luis encontramos esa persona que nos proporcionaba, además de confianza, la estabilidad suficiente, el conocimiento suficiente como para creer que podíamos poner en sus manos un proyecto como el que nosotros queríamos poner en marcha, donde el nivel de exigencia iba a ser máxima, pero tampoco íbamos a disponer de los recursos económicos necesarios como para considerarnos un candidato absoluto a conseguir ese ansiado ascenso. Hombre, si vosotros no sois candidatos fijos al ascenso, ¿qué puede ser equipos como el Cartagena con un presupuesto 10 veces menor que el vuestro? Bueno, yo creo que si miras los datos económicos no estamos tan alejados respecto al límite salarial que dispone cada club. Este año, como te he dicho antes, se ha remodelado considerablemente y de manera sustancial los recursos económicos que dispone cada equipo y nosotros de la ayuda al descenso que anteriormente se proporcionaba el 100% de los recursos económicos a las plantillas del año siguiente, este año solo te dan el 60%. Ese solo, por supuesto, entrecomillado porque es una partida económica muy importante, pero está muy lejos de las diferencias que había el año pasado entre los equipos que bajaban de primera división y los que permanecían en primera. De hecho, creo que nosotros actualmente somos el sexto presupuesto en cuanto al límite salarial de la liga. Normalmente los equipos, los entrenadores les gusta tener un jugador extensión en el terreno de juego, que es el jugador que transmite las órdenes y que conduce al equipo. El Cartagena ahora mismo es de Blasi, en el Alavés es Salva Sevilla, el jugador que tuvo Luis García Plaza en el Mallorca y que el Cartagena en un momento estuvo tentado por ficharlo, por lo menos se rumoreaba que el Cartagena quería a Salva Sevilla, sobre todo cuando se sabía que De Blasi se iba a quedar en Argentina. Ahí estuvisteis más rápido vosotros. Bueno, no sé si más rápido o que la influencia también de Luis, imagino que tuviera un peso importante en la decisión final de Salva. Salva, como tú bien has dicho, es el faro, es la guía para nuestro proyecto, es un deportista y un profesional extraordinario con unas grandes dotes para el liderazgo, para el conocimiento del juego y la verdad que cada día que le ves entrenar es una gozada verle su comportamiento empieza a tener. Es un lujo para cualquier equipo poder contar con un futbolista como Salva Sevilla. ¿Y cómo ves al Cartagena, la plantilla que ha realizado en este caso, sin director deportivo? Es un equipo atípico, sin director deportivo al uso, ¿no? Manolo Sánchez Brey es el que ejerce, con Paco Belmonte y, en fin, el grupo que hay alrededor de ellos, que son gente de fútbol. Ahora se ha incorporado la Bella. ¿Cómo ves el Cartagena? Bueno, yo creo que sí que tienen una estructura lo suficientemente bien organizada y bien conocedora del mundo del fútbol para tomar decisiones. Desde Manolo, pasando por Sibori y su presidente Paco del Monte, son hombres de fútbol que tienen un gran conocimiento del sector y de la industria y prueba de ello es que los últimos años han ido cumpliendo con todos y cada uno de los objetivos que se han puesto en mente. La plantilla que han sido capaces de configurar este año pues tiene recursos, tiene alternativas, está perfectamente complementada y dirigida. Creo que realmente
es de esos equipos que a priori parece que no van a hacer ruido y yo sí que lo considero uno de los serios candidatos, primero por volumen de plantilla, por nivel de plantilla, por calidad y porque, por supuesto, tiene herramientas y recursos suficientes para plantarle cara a cualquier rival al que se enfrenten. De lo que no cabe la menor duda, y aunque tú estabas asentado en la primera división estos últimos años, es que esta categoría, después de 6 jornadas, no se puede decir que hay un candidato fijo a ascender ni un candidato fijo a descender. Es una categoría donde el Sporting de Gijón, que va como un cohete, llega al Racing de Santander y le gana, al Granada le hace 4-0, pierde el Andorra 1-0. En fin, esta es una categoría de locos. Bueno, esto es lo bonito y que proporciona que la segunda división sea una de las categorías más importantes de Europa. Primero por el nivel futbolístico que tiene, porque hay grandes jugadores, por el nivel competitivo, ya que, como tú bien has manifestado, en cualquier partido, ante cualquier rival, si tú no das tu mejor versión, es difícil que puedas ejecutar esa supuesta superioridad frente al rival y cada fin de semana es una prueba para demostrar que si no compites al mil por mil, si no compites de la manera más rigurosa y poniendo sobre el terreno de juego las mejores de tus habilidades, tendrás muy pocas posibilidades de ganar partidos. Por lo tanto, ahí es donde viene la esencia y la calidad de esta categoría, que cada partido no tiene nada que ver con el anterior. Si hace unos años un director deportivo se atreviera a firmar jugadores de 35, 36 años, desde luego la gente se le echaría encima, los aficionados se echarían encima. Hoy en día, fichar a un Lewandowski con 34 años, a un Miguel Rico con 37, en fin, los Jorge Molina, que está en el Granada, por no decir ya el Zoom con Rubén Castro con 41 años, que va a cumplir en junio, o Joaquín en el Betis. En fin, esto era impensable hace unos años, Sergio. Bueno, el fútbol ha evolucionado de tal manera que hoy se dan las condiciones para que deportistas de alto nivel tengan un cuidado exquisito sobre su vida personal, sobre su aspecto físico y eso les permite alargar su carrera profesional. Antes, hace unos años, sería impensable que los jugadores tuvieran ese control nutricional de la manera que lo tienen, que hubiera un control tan exhaustivo desde las capacidades físicas. Hoy ha evolucionado cada área de trabajo de tal manera que permite que deportistas que tienen un rigor tan escrupuloso como los que tú has mencionado, pese a su edad, sigan compitiendo al nivel que lo hacen. Y eso también, pues bueno, pues es un reconocimiento para ellos, pero también es una manera de darnos cuenta de hacia dónde evoluciona el mundo del deporte y hacia dónde los deportistas tienen que darse cuenta que si quieren mantener su longevidad en el aspecto deportivo, tienen que llevar al máximo el cuidado de sus capacidades y recursos. El Cartagena, que tiene ya más de 25 años de historia, tú viniste a jugar como el Cartagonova, luego cambió el nombre, Sí. pero sigue siendo el mismo, no ha dado entrenadores que estén en la élite. Sin embargo, tenemos a Sergio Fernández, tenemos a Juan Carlos Cordero, Lalo Arantegui, podemos citar al mismo Torrecillas, que pasó por aquí y ahora está también en la élite después de venir a Cartagena, procedente de Lonteriente y en Segunda División B, pasó al Salamanca, al Celta, al Betis, el Sporting de Gijón, ahora en el Zaragoza, incluso el propio Pedro Cordero, son hombres más de banquillo, más de despacho que de banquillo. Bueno, pues se puede decir que son una cuna de técnicos, más que de futbolistas, pero bueno, lo que sí que es cierto que en Cartagena se vive el deporte de una manera extraordinaria. Llámese Cartagena, llámese Cartagonova, siempre ha sido un club con grandes aspiraciones, siempre ha sido un club con un gran respaldo social y deportivo y desde luego que se encuentra ahora mismo en un lugar mínimo para el que se merece. Yo creo que Cartagena como ciudad, Cartagena como entidad deportiva y a nivel social está lo suficientemente bien preparada como para darle soporte a un club en la élite y, ¿por qué no, en el tiempo que cualquiera se lo pueda esperar, verle en la primera división? Me consta que aunque estuviste solo un año aquí en Cartagena, al Cartagena lo has seguido desde que te marchaste, con cariño y te alegras de los éxitos del Cartagena, allá por donde hayas estado.
No, pero no tengas la menor duda. Yo no reniego absolutamente de ningún sitio en los que he estado y menos si encima se me trató con el cariño y con el respeto que se me trató en Cartagena. Insisto que una cosa es que a nivel deportivo las cosas no salieran como uno esperaba y otra es que a nivel personal, en la ciudad, en los compañeros, en el entorno, en la vida, en el día a día, con mi hija, el poder ir a ver esos partidos maravillosos de fútbol sala con el Mingerside, creo que se llamaba, era una auténtica gozada, por lo que mi experiencia en Cartagena fue extraordinaria y la guardo con cariño y con muchísimo respeto. ¿Estarás el lunes en el Cartagonova? Por supuesto. Bueno, pues hay algunos directores deportivos que solamente, yo lo digo por Torrecilla, que me decía que le gusta ver el primer partido, pero ya el resto se dedica a ver otros partidos que no, a su equipo que ya lo conoce. Pero en tu caso, te veremos aquí como Juan Carlos Cordero. Será un placer tenerte aquí en Cartagena, Sergio. Será un placer para mí también volver otra vez a la que uno considera su casa y bueno, ojalá después del partido pues podamos saludarnos y reencontrarnos porque insisto, en lo personal sabes que te tengo aprecio y estima, así que ojalá podamos vernos. Cuando llega el 1 de septiembre, ya para terminar, Sergio, cuando llega el 1 de septiembre, para el director deportivo comienzan las vacaciones o no. Lo digo. No, en mi caso no, porque bueno, este es un club especial para ciertas cosas donde el nivel de exigencia respecto al modelo de gestión deportiva que hay alrededor del mismo, donde somos copropietarios de un equipo en primera división en Croacia, donde tenemos varias escuelas en diferentes partes del mundo, nos obliga a estar constantemente gestionando y actualizando las situaciones en los diferentes lugares, por lo que aquí tenemos una presencia muy activa en los entrenamientos, tanto en el primer equipo como en la academia, como en esos desarrollos de escuelas internacionales, por lo que, aunque sí es verdad que hay unos días de descanso una vez que se cierra el mercado, aquí hay que estar en constante desarrollo y atención al trabajo. Pues ha sido un placer, Sergio, charlar contigo. Le deseamos todos los éxitos a la vez, que ha comenzado bien, ahí está arriba, de momento cumpliendo, pero la liga es tan larga, 42 partidos, que dan para mucho, para buenos momentos, malos momentos, regulares, y al final yo creo que el Deportivo Alavés estará en el lugar y en el sitio que le corresponde. Sergio, un placer y nos vemos en Cartagena. Ojalá así sea. Muchísimas gracias y nos vemos. Un saludo.